Linie 31 nach Chinasten-Wies fährt in 4 Minuten. Linie 20 nach ZH Bahnhof Altstetten fährt in 5 Minuten. Linie 31 nach Chinasten-Wies fährt in 11 Minuten. Linie 31 nach Chinasten-Wies fährt in 19 Minuten.